Sì, pronto? Pronto? Buno? Ehi là! Ciao, su mi, Giovanelo. Ciao, Giova! Ma che storia xela sta qua, che i ga fato pace? Ma che mi ò za moso i fioi, xe za a bordo del barchin. Sì, sì, va tranquilo. Ma mi su tranquilo. Ghe sarà lo steso i ostagi da tirar su. Sì, i ga fato pace par n'altra roba, no par el ciufo. Ah, no par cosa, ò capìo. E te ricordi che gavemo fato el concorso co la Grande Vippa, Canzone degli Amici? E ora chi che vinseva, lori i ga ciapà ben da vinsere e i ga fato malani. Capìo, ò capìo. No, sta in stand-by par deso. Stempiai? Mi sta stempiai? A chi stempiai? Stand-by, no stempiai, ti ò deto. Stavo fermo, eh. Comunque, sì, no, te conto, varda, te conto come che xe andà. Vai. Contime, contime, contime. Oh, ragasi, bisogna che se demo da fare co sta canzone degli Amici, bisogna, no podemo perdere el concorso, dai, cioè. Oh, ragasi, ragasi, mi go za na idea, varda. Questo qua, stamatina me so sveglià, sta roba qua, te, senti, senti. Che merda. Sì, sì. Fermate, fermate. Sta roba qua no funsionerà mai. Ma porco Giuda. Ora, semo ancora vivi, ragasi? Sì, mi che so, mi che so. Xe saltà par aria tuto qua. Cosa xe suceso? Chi xe che se la beve? Pronto? Pronto? Sì, sì, sì. Detective commissario Ciofani! Sta parlando, sì, sì, proprio col commissario detective Ciofani. Con chi sto parlando? So el Bulo. Ghe xe stà un problema qua, semo saltai par... No, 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 scusi, scusi, non ci capisco niente di che sta parlando. Ci può parlare in maniera un po' più comprensibile? Come no capisi se parlo dialeto? Come devo parlare? Certo. Abbiamo saltato per aria tutti quanti. È un caso solo che tu puoi risolverlo. Va bene. Tanto qui non c'avevo un cazzo da fare, ci vengo subito. Tempo 2 minuti ci sono là, va bene? Vai, vai, vai. Arrivederla. Avanti. Me piaxe sonare, bevare e magnare, savere sempre dove ndare. No so cosa faria sensa i me amighi nea vita mia. Semo bravi tosi, ma co e tradision.